Done? Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין כ ו, סעיף ג. So בעצם אזוי, היינט גייט מען רעדן פון כמה זאכן, depends how much מ'קען אניאגן. מיר רעדן אזוי, מיר רעדן פון א זאך וואס קומט נישט גלייך בעצם אריין דא, נאר וויבאלד ס'איז די גמרא רעדט איין לעבן די צווייטן, מ'רעדט פון אנווארעמען וואסער, און הטמנה בעצם אביסל. און נאכדעם גייט מען צוריק גיין צו א מענטש וויל זיך אפוואשן מיט וואסער, איך וויל בי זוכה, talk about גיין צו די מקווה פון אלע מיני טומאות, אויב ס'איז א פראבלעם אדער נישט, און זאכן וואס מ'דארף נזהר זיין ווען א מענטש גייט אין די טייך, א מענטש גייט אין מקווה אין א טייך, אין א נהר. People sometimes go on vacation, they go אין איך ווייס אין די ים, אין די swimming pools, אדער אין די, דארף מען וויסן, sometimes דארף מען וויסן א געוויסע דין ביים טייך. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', איז לאמיר אויסשמועסן אויסענווענדיג וואס די געדאנק איז דא, איז געווען easy to go. דא איז די מעשה אזוי, אז אמאל, אסאך מאל פלעגט זיין אזוי, מען פלעגט וועלן אנווארעמען וואסער, וואס האט מען געטון? מען האט געלייגט אזא pipe, וואס איז געווען א אמה אויף א אמה, אזא ווי that's why it's called like א אמת המים, אזא געדאנק פון א אמה, אזא pipe, א גראבן pipe, און די איין די וועג אריינצולייגן וואסער איז געווען אינדרויסן פון די וואסער, מען האט אריינגעלייגט די גאנצע pipe אין וואסער, אין הייס וואסער, מען האט אריינגעגאסן אין די pipe קאלט וואסער, וואס געשענט ווען דו לייגסט אריין קאלט וואסער? ווערט עס אנגעהייסט פון די פון די הייסע וואסער, איז די ס'גייט שטיין דאס איז הטמנה, און וואס האט מען געוואלט טון מיט דעם? אנווארעמען, און שפעטער פון די אנדערע זייט קומט עס ארויס צו א מקווה, צו א פלאץ ווי מען וואשט זיך, צו איך ווייס וואס. That's why קומט עס אריין בעצם דא, אבער דא די שאלה דא איז בעצם צו איך מעג אנווארעמען די וואסער, דאס גייט די שאלה. גייט שטיין דא דין אז אפילו איך טו עס ערב שבת איז דא א פראבלעם, פארוואס איז א פראבלעם אפילו איך טו עס ערב שבת? אפילו אויב איך טו עס ערב שבת איז דא א פראבלעם פון הטמנה, דו לייגסט וואסער אין א זאך וואס גייט זיך אנווארעמען, עס גייט ווערן הייס, דאס איז הטמנה בדבר המוסיף הבל גייט שטיין, און די און ס'איז נישט קלאר פארוואס ס'הייסט דבר המוסיף הבל, דבר המוסיף הבל איז אויב מ'געדענקט גוט פון רש נ ז איז געשטאנען דארט אז דווקא א זאך וואס געבט ארויס מער און מער היץ היץ א גאנצע צייט, דא די וואסער בעצם קען ווערן קאלט. נאר די ווארט איז דא זענען פארענטפערן אז די ווארט איז דא אז די וואסער איז אויף עפעס וואס let's say ס'איז דא פייער אפילו אויפן וואסער צו whatever ס'איז, ס'איז דא ס'ווארעמט זיך אן די וואסער ווארעמט עס אן און די אויך די לייגסט אריין special פאר דעם. שאלה וואס די תירוץ איז אבער ס'איז בעצם מ'איז דומה צו א דבר המוסיף הבל מילא איז עס אסור ס'הייסט הטמנה. לאמיר זען, זאגט די הייליגע מחבר, אמת המים שהיא חמה, וואס עס הייסט, איז אסור להמשיך לתוכה אפילו מערב שבת סילון, פירוש, וואס איז דאס סילון? להמשיך מיינט איך לייג אריין דארט אינעווענדיג די סילון, פירוש, א צינור, ומרזת וסילון דבר אחד הוא, בקיצור עס האט א לאך, של צונן, איך לייג אריין אין די ריזיגע pipe קאלטע וואסער, ופי הסילון, די עפענונג פון די pipe, איז יוצא חוץ לאמה, גייט ארויס פון די וואסער, ומימיו נשפכין לעוקה, די וואסער וואס קומט ארויס פון דעם גייט אריינגיין אין א לאך אין דער ערד, ס'הייסט ס'גייט נאכדעם צו א צווייטע פלאץ, אנגעווארעמטע הייסע וואסער, והמשיכו אסורין. אפילו אמת המים נכנס לה מערב שבת, אפילו די וואסער וואס גייט אריינגיין אין דעם איז שוין געטון געווארן ערב שבת, כ'האב שוין אריינגעלייגט, כ'האב שוין מתקן געווען אז ס'זאל אריינגיין די וואסער דארט ערב שבת, ברחיצה ושתיה, טארסט נישט נוצן די וואסער, נישט ברחיצה און נישט אפילו צו טרינקען, כאילו החמימו בשבת, אזוי ווי דו האסט עס אנגעווארעמט אין שבת, שטימט? יא? איז עפעס א פראבלעם? עפעס א פראבלעם? איז גוט? אם הביא סילון של מים, אויב מ'האט געברענגט די די pipe פון וואסער פאר ערב יום טוב, ביום טוב כחם שהוחמו ביום טוב, אסורין ברחיצה ומותרין בשתיה. אין שבת טארסטו נישט טרינקען און נישט וואשן. פארוואס? ווייל מ'טאר נישט אנווארעמען וואסער אין שבת. מה שאין כן אין יום טוב ווי מ'מעג עס יא אנווארעמען וואסער און מעג קאכן אין יום טוב, ממילא טרינקען עסטו מעגן אבער וואשן עסטו נישט מעגן. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י ב. סילון של צונן, כדי שיתחממו מחום אמת המים, ואסור משום דהוה כמתן דבר המוסיף הבל, דאסור אפילו מבעוד יום, כמו שכתב בסימן רנ ז, סעיף א. דא איז א פראבלעם אז ס'הייסט דבר המוסיף הבל, און ס'איז אסור אפילו טוסט עס בייטאג, אזוי ווי יעדע דבר מוסיף הבל, דו לייגסט let's say א עסן אין א האנטוך אויף א הייט hot plate אדער any זאך וואס איז ווארעם אבער וואס מאכט הייס, אפילו טוסט ערב שבת איז אסור, דווקא דבר שאינו מוסיף הבל, דווקא א זאך וואס מאכט נישט מער הייס טאר מען נישט. אה, דא ברענגט ער אזא זאך אויף שבירת שולחן ערוך הרב, הטעם שאמת המים של חמי טבריה נחשבת כדבר המוסיף הבל, משום שהיא במקום הליכה ואינה מתקרר לעולם. מה שאין כן להניחן בעוד יום כלי שיש בו דבר קר על גבי קדירה חמה שאינה עומדת על האש, שטייט דארט מ'מעג, דא טאר מען נישט פארוואס ווייל ס'גייט קיינמאל נישט ווערן קאלט, בקיצור אזוי די, בקיצור מ'דארף עס מסביר זיין אבער ס'דא א סברא אין דעם אז ס'גייט זיין הייס מיט דעם האט מען עס צוגעגליכן צו דבר המוסיף הבל. י ג איז געשטאנען דא אזוי, וואס איז געשטאנען דער מחבר י ג? ופי הסילון גייט ארויס פון די אמת המים, יוצא, היינו שממשיך את הצונן דרך סילון המקיף מכל צד, ואינו מתערב מימיו עם החמה, די וואסער בלייבט אין די pipe, ס'ווערט נישט אויסגעמישט אין די וואסער, ס'הייסט ס'גייט פארט אדורך let's say א מקווה אדער חמי טבריה צו whatever it is, וואס בלייבט הייס, ס'איז הייס, און די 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 וואסער ווערט נישט אויסגעמישט מיט די וואסער אין די חמי טבריה אדער אין די מקווה. אבל אם פי הסילון נכנס לתוך האמה, אויב די וואסער גייט גלייך אריין און ווערט אויסגעמישט, ס'איז נישט דא קיין pipe וואס האלט צוריק, ומתערב הצונן עם המים יחדיו, שרי, אף ברחיצה ומשיחין מערב שבת, ווייל דעמאלטס ווערט עס אויסגעמישט, איז נישט דא די איסור פון פון דבר המוסיף, מטמא דבר המוסיף הבל, ס'ווערט אויסגעמישט. י ד, וואס איז געשטאנען י ד? שטאנט אפילו אפילו המים שנכנסו מערב שבת ברחיצה ושתיה כאילו הוחמו בשבת, אויב די וואסער איז אריין ערב שבת איז אסור צו טון anything מיט דעם. און מיירי שסתם פי הסילון כ'האב פארמאכט די סילון שהונח מבעוד יום ונתמלא בצונן כ'האב עס אנגעפילט מיט קאלט ונשאר מונח מוטמן עד יום השבת עד ביום השבת שאז פותחין פי, דעמאלטס מאך איך אויף די מויל פון די pipe, מוציא מוצאו, ששפכו מימיו לעיקר שבקרקע, דעמאלטס גיס איך עס אריין אין די לאך אין דער ערד, והם לא הוחמו בשבת אלא מבעוד יום, רק שהיו מוטמנין בשבת אפילו הכי אסורין, כי כל הטמנה המוסיף הבל שאסור אף בדיעבד. און בעצם ס'איז דא חולקים אויף דעם, ס'איז דא חולקים אויף די דין. אבער אזוי פסק'נט משנה ברורה, משנה ברורה פסק'נט טארסט נישט טון גארנישט מיט דעם. כאילו הוחמו בשבת רוצה לומר אז אויב ס'איז געווען הוחמו בשבת מילא טארסטו אפילו נישט טרינקען נישט עסן, רוצה לומר אפילו לרחוץ בהם ידיו אסור טארסט נישט וואשן אפילו דיין הענט. ואסורים ברחיצה רוצה לומר כל גופו, אסורים ברחיצה גייט ארויף אויף יום טוב, אויב ס'איז אנגעווארעמט אין יום טוב טארסט נישט וואשן דיין הענט, טארסט דיך נישט וואשן, אבער דו מעגסט טרינקען רוצה לומר כל גופו אבל ידיו איז מותר כמו שכתוב סימן תקיא, סעיף ב' אז מען מעג זיך וואש מעג זיך וואשן פניו ידיו ורגליו אין יום טוב. אגב ווען מען רעדט פון פניו ידיו ורגליו, we're not gonna go אויב היינט אנדערש אדער נישט, אבער בכלל יום טוב מיינט די הענט קען מען, איז דא אסאך וואס האלטן אז די הענט מיינט די גאנצע האנט און די גאנצע פיס. די עיקר זיי so און די גאנצע קאפ so אסאך מאל מענטשן זענען זייער אנגעצויגן if you tell them אז בעצם ס'איז א קלארע היתר די גאנצע הענט די גאנצע פיס די פלעצער ווי מ'שוויצט איז געווענליך איז איז not איז not so דאס איז די עיקר וואס עס bother ט אים דאס איז די עיקר ווי וואס ער דארף א shower איז put away די whole שאלה אויב ס'האט זיך געטוישט אן קיין טוישן איז הייס אז א מענטש זאל זיך אפוואשן נאר א ממש די קליינע חלקים דאס איז אפילו הייסע וואסער איז נישט קיין נישט קיין פראבלעם. פארוואס זאל מען נישט טאן די גאנצע? פארוואס יא מעגן די גאנצע? ווייל די זאך איז אזוי, עס שטייט אז מען טאר נישט, דאס שטייט, נאר די ווארט איז געווען איז ווייל ס'איז נישט א דבר השווה לכל נפש, נישט יעדע איינער דארף עס. ס'האט מען נאר מתיר געווען יום טוב דארף וואס ס'פעלט אויס זייער שטארק וויכטיג און יעדער דארף עס האבן. so אנדערע ווערטער פשטות זאגן זיי, okay, so לאנדווער קוק אריין, שטייט דארט, די גמרא מיט שולחן ערוך, אז ס'איז נישט געווען נארמאל, they didn't need it. גיי זאג היינט פאר מענטשן אז מ'דארף עס נישט. כ'מיין קשיא, everybody, כמעט everybody washes themselves, and בעצם ס'איז מסתבר אויך אזוי, פארוואס? וויבאלד היינט איז much easier, אונז זענען געבענטשט, אונז האבן א shower אדער צוויי אדער דריי אין יעדע הויז, so we have it easy, טשיק טשאק האסטו וואסער, אמאל האסטו געדארפט קויפן אדער גיין צום די זאך, it was a whole באלאגאן, so ס'איז פארשטענדליך אויך. so די שאלה איז דאס א גוטע תירוץ אדער נישט, like we said yesterday, די פראבלעם just איז דעם אז ס'איז דא א גמרא פון טבריה וואס דארט זעט מען אז אז מ'האט נישט זיך נישט געקענט איינהאלטן ווען די וואס האבן געדארפט אייביג זיך וואשן אפילו שבת. so ס'איז א שטיקל קשיא, דאס איז די שאלה you have to פארענטפער ווען דומה נישט דומה, but again, א מענטש וואשט זיך אפ נאר זיין הענט און פיס און זיין קאפ שטייט אז ס'איז מותר, און א מענטש טוט לעצט נאר פלעצער ווי ער שוויצט זייער שטארק, לכאורה דאס איז געהעריג מותר לכתחילה אן קיין שאלות אפילו. די אנדערע זאך we could go into big discussion, און everybody, וואס יעדער טענה'ט איז יעדער בעצם גערעכט, ווייל ס'איז נישט קיין, כ'מיין ס'איז נישט קיין קלארע זאך, ס'דא ריזיגע גדולים וואס האבן גע'אסר'ט, און ס'דא וואס האבן גע'טענה'ט אזוי ווי די סברה ס'דארף זיין מותר. but, די לגבי דעם. איז בעצם מענטשן האבן מורא, און בעצם איז נישט קיין שום פראבלעם, און most times people די קאפ קראצט זיי, אדער ס'קראצט זיי אונטער זייער underarms און whatever, so ס'ווערט דארט איז אנגעשוויצט, so if you tell them they could wash, it's okay, it's okay, דאס איז נישט קיין שאלה בכלל. Next. זאגט די הייליגע ד' לא ישתטח, what time is it, wanna make sure we finish in time, אוי וויי. כ'האב געמיינט מ'וועט קענען ענדיגן, okay, so next, whatever, whatever we go we go, לא ישתף אדם בצונן, א מענטש זאל זיך נישט וואשן מיט קאלטע וואסער כל גופו ויתחמם כנגד המדורה, אינטערעסאנטע הלכה. א מענטש זאל זיך וויל גיסן קאלטע וואסער אויף זיין גאנצע גוף, און יענער וויל שטיין אין front פון די פייער און די פייער זאל אנווארעמען די וואסער, ס'האט דא א געשמאקייט אין דעם, ס'איז דומה צו רחיצה, טו עס נישט. מפני שמפשיר המים שעליו, ער מאכט ווארעם די וואסער, ונמצא כרוחץ כל גופו בחמין, ער מאכט ער קומט אויס ער וואשט זיך אין וואסער, אבל מותר להשתטף בצונן, ער מעג זיך וואשן אין קאלט וואסער, אחר שנתחמם אצל האש. דאס הייסט די די מענטש איז געווארן הייס, boiling, ער איז געשטאנען לעבן די פייער געווארן הייס, יעצט גיסט ער זיך אן וואסער, דאס איז נישט קיין פראבלעם. נאכאמאל, זיך אנגיסן שטיי לעבן די וואסער, ווארעמסט אן די וואסער די פראבלעם, דו ביסט הייס, גיסט און דו האסט אנגעגיסן קאלטע וואסער נאכדעם, גארנישט געשען. קאלטע shower מעג מען לכתחילה נעמען? So די זאך איז אזוי, let's first finish this, okay לאמיר זאגן יעצט, ס'איז די זאך איז אזוי, בעצם מן הדין קען זיין וואלט מען געמעגט, די ר' משה, somewhere here they bring it on the side, ר' משה האט געזאגט אז ס'איז א פראבלעם זיך צו וואשן, אז למנהג איז געווען זיך נישט צו וואשן אפילו plain, און שפעטער גייט זיין אז גיין אין א מקווה, דאס שטייט יא, אז די מנהג איז געווען נישט, and the reason איז, דארט וואס די סברות איז ווייל כ'האב מורא מ'וועט מאכן עובר זיין אויף אנדערע פראבלעמען בעצם, סחיטה, אדער די אלע זאכן. So ר' משה שרייבט אז מעיקר עיקר הדין איז א shower נישט אריינגעגאנגען אין די פראבלעם פון סחיטה נישט אין די מנהג. ס'איז אביסל א שווערע סברא what's the difference? די פראבלעם איז סחיטה אויסקוועטשן דיין האר מיט די האנטוך צו whatever די פראבלעם איז, who cares וויאזוי דו נוצט עס. טענה'ט ער אז די עיקר הדין איז נישט אבער מ'זאל זיך פירן נאר אז ס'פעלט אויס זייער שטארק זאל א מענטש. למעשה אז א מענטש פעלט אויס זייער שטארק איז זיכער זאגט ר' משה קלאר אז דו קענסט גיין, that means if it's a boiling day and a person feels he needs a hot shower, אדער ס'דא מענטשן לעצטענס וואס גייען אין מקווה און די ער קען נישט אויסהאלטן די שמעק פון די chlorine אדער ס'ברענט אים זיין גוף, וויל ער אריינגיין אין די קאלטע וואסער, איז אויב ער איז זיכער אז ס'נישט דא קיין פראבלעם פון בישול, איז אדער any אנדערע פראבלעם מעג ער מעג ער גיין, אויב אויב ס'פעלט אים אויס זייער שטארק מעג מען זיכער גיין אין וואסער, קאלטע וואסער, but די person has to watch out, געוויסע showers, let's מקווה showers actually, ווייל איך וויל נישט מאכן ברענגען א מכשול, עס איז מקווה showers איז דא some, איך פארשטיי נישט צו דעם, I heard from א מבין, he has, he is the שמש פון עפעס עפעס גרויס בית מדרש, ער זאגט אז די מקווה showers are all made in a way, has one handle most of the time, און די איין הענטל די second די ריקסט עס צינדט זיך אן עפעס א מאשין inside, a lot of them, און ס'שיקט וואס ס'דארף טון, so אפילו די דארפסט נישט קיין הייס וואסער צינדסט עפעס אסאך מאל אן, I don't know what it's called, he explained how it works, בקיצור, I don't know, א מענטש דארף נזהר זיין אפילו קאלטע וואסער דארפסטו זיכער מאכן ס'איז קאלט, און אויב ס'איז דא נאר צוויי הענטלעך אזוי ווי די אלטע ones that's for sure good, if it's one handle you have to know how updated handle די האסט, ווייל די מקווה'ס need a lot of hot water האט ער מיך מסביר געווען, איך פארשטיי נישט פונקטליך, עפעס אזוי, okay? So מ'דארף נזהר זיין אין די אנדערע פראבלעם, but אלס קאלט וואסער מעג מען, ווי איך פארשטיי אז most מענטשן אינדערהיים האבן נישט די פראבלעם וואס ער האט געטענה'ט, אזוי האט ער געזאגט, maybe if the person updated his whole system גייט ער יא אריין, אבער אסאך פון די מקווה'ס האבן יא די פראבלעם, ווייל אזוי ווי מ'זאגט עפעס א reason ווייל ער דארף האבן די וואסער גלייך. ד. נמצא י ז, איז געשטאנען אזוי, ונמצא כרוחץ כל גופו, אז דו גייסט אריין מיט הייס וואסער, מיט קאלטע וואסער אויף דיך און דו גייסט לעבן די וואסער און ס'מאכט דיך הייס, איז א פראבלעם. זהו מלשון הרמב ם, ורוצה לומר שאין לאסור מפני חימום המים גופא, דהפשר אינו בכלל בישול. נישט דא קיין פראבלעם פון בישול דא ווייל דו מאכסט נאר ווארעם. רק מפני חשש רחיצה, דו מאכסט מיט וואסער, וואשט דיך מיט די וואסער, הייסט עס רחיצה. סבירא ליה דכיוון שאין זה רחיצה גמורה, אסור רק כחם שהוחמם מערב שבת. וויבאלד דאס איז נישט קיין געהעריגע רחיצה. סך הכל דו גייסט לעבן א פייער און דו ווארעמסט דיך אן, דאין איסור אלא כל גופו, דיין גאנצע גוף זאגט דער רמב ם איז אסור, אבער א חלק גוף, וואס דאס טון צו א חלק פון דיין גוף, איז דאס נישט קיין פראבלעם, אין דעם שטייט דא כרוחץ דווקא ווען דו גייסט אויף דיין גאנצע גוף, אבער א חלק פון דיין גוף וועט זיין מותר, כמו שכתוב סעיף א', ויש אומרים שבסעיף שאחר זה, די next סעיף, סבירא להו דדינו כמו שווה, דדינו שווה כרוחץ בחמין שהוחמו בשבת, ס'איז ערגער, און ס'הייסט אזוי ווי וואסער פון אין שבת, דאס איז לרחוץ בהם פניו ורגליו, אלעס טארסטו נישט טון, אזוי גייט הייס האלטן די נעקסטע שיטה, ואף שסתם בחמין, ואף שסתם בחמין שהוחמו בשבת הוחמו המים באיסור, והכא בעניינא הלא לא היו המים שם חימום רק הפשר בעלמא, אין לחלק בזה דאפילו מים שרק הפשירו בשבת ואין יצא לרחוץ בהם, טאר מען זיך נישט וואשן אבר אבר. און עס קוק אין די סעיף אין די שך, און נישט די שך, אין די שער הציון סעיף קטן ח'. שך אין די שער הציון סעיף קטן ח' ברענגט ער א שטיקל סתירה וואס בעצם דאס האט מען שוין געלערנט, מען האט שוין געזאגט דעמאלט נעכטן, אז בעצם איז דא א שטיקל סתירה דא, ווייל דא קומט אויס אז הפשר, מאכן ווארעם די וואסער, וואש דיך מיט ווארעמע וואסער, איז א פראבלעם. אזוי האט מען געלערנט נעכטן, נעכטן האט מען געלערנט סעיף קטן ז', אז וואסער וואס איז ווארעם איז געהעריג מותר, there's no problem מיט ווארעמע וואסער, that's what we said, but דארט האט מען גערעדט לגבי טבילה, און דא רעדט מען לגבי זיך גיסן, לכאורה טבילה קען זיין ס'נישט קיין עכטע זיך וואשן, דא גיסט מען אויף, חוץ אז מ'וויל זאגן אז ס'דא א נפקא מינה פון גיסן וואסער אויף זיך איז ערגער ווי א טבילה, מסתמא נישט. און די שער ציון אליינס בלייבט דא מיט דארט זאגט ער צריך עיון, און ער איז געבליבן אז לעת הצורך קען מען זיך פארלאזן אפילו נאך מער אפילו ווען ס'איז הייס. okay, so מיט שוין like we said, נאך אביסל גייט זיין דא א מקווה, ער רעדט זיך איין ס'גייט זיין זיין מקווה, ס'גייט ווערן אונזער מקווה דא, so אונזער מקווה דא גייט קען אפשר זיין הייס פארוואס? וויבאלד אונז פארלאזן זיך אויף די קרבן נתנאל, און קען זיין like we said yesterday אפשר איז אפילו פושרין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה', we have two minutes left, that's it, יש אומרים, שצריך ליזהר שלא להתחמם ידיו אצל האש אחר נטילה אם לא שנגב תחילה יפה. די שיטה האלט אז דו האסט געוואשן דיין הענט טעסט נישט לייגן דיין הענט מיט קאלטע וואסער אויף דעם, ווייל ס'גייט ווערן הייס אזוי ווי מ'האט געלערנט פריער. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ו', אסור ליתן על גבי בטנו כלי שיש בו מים חמים, מ'טאר נישט לייגן אויף זיין בויך הייסע וואסער, ואפילו בכל תנאי סכנה, שפעמים שהם רותחים, אסאך מאל איז עס הייס, איז אויב ס'איז הייס, וועט מען שוין זען אין משנה ברורה, ס'דא צוויי סברות וואס די פראבלעם איז, א מענטש לייגט א הייסע זאך אויף זיין גוף, אדער ס'איז אלס סכנה, אדער די פראבלעם איז אלס רפואה, ס'זעט אויס ווי רפואה. ואפילו בחול זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן יט, אפילו בחול איז געשטאנען דא אז ס'איז אסור צו לייגן די הייסע וואסער, וכל שכן אסור בשבת, שמא ישפכו עליו מים כרוחץ בשבת, מיט דעם קומט עס דא אריין. פארוואס קומט עס דא אריין? ווייל די פראבלעם איז אז ס'קען אפשר זיין א טעם פון רוחץ בשבת, אבער חוץ פון די רוחץ איז דא א פראבלעם פון סכנה. לפי זה אם מחמם בכלי סגור, ס'איז א פארמאכטע bottle, שקורין ווארעם פלאש, like hot water bottle וואס מענטשן האבן היינט, שרי וואלט געווען מותר ווייל ס'איז נישטא די גזירות נישט פון רחיצה און נישט אז ס'צוקומט צו א סכנה, ואפילו פירוש התוס' די טעם הוא משום דמינכר שהיא לרפואה, ס'זעהט אויס ווי די נוצט דאס פאר רפואה איז א נייע פראבלעם, וגזירה משום שחיקת המים גם בזה אסור, לצורך גדול יש להקל, וואס הייסט צורך גדול יש להקל? דאס הייסט אויב איינער איז געהעריג קראנק רפואה, דאס הייסט ער איז נישט קיין קראנק א נופל למשכב, ער איז נאר גענוג קראנק אז עס חלי כל הגוף ער דארף גיין אין בעט אריין, דאס איז די גייט מען זעהן אין שין כ"ח אז מען מעג טון רפואה, we're gonna see די אלע פרטים דעמאלטס, אין די נעקסטע צוויי סימנים פון יעצט. but דא רעדט מען אפילו א מיחוש, ער איז אפילו נישט אינגאנצן קראנק ער דארף גיין אין בעט, ער פילט זיך אביסל נישט גוט, ער האט א רוקן ווייטאג, דאס איז שוין גענוג אז דו קענסט מאכן די hot water bottle און ס'איז נישט קיין פראבלעם. ס'איז אפילו נישט ממש ער דארף אריינגיין אין בעט, ס'איז ביי אים באקוועם. וואס איז היינטיגע צייטן? ס'איז דא מענטשן וואס טענה'ן אז געוויסע זאכן היינט let's say איז געמאכט אז ס'איז שוין נארמאל אז מענטשן טוען אזוי, אפילו נישט פאר רפואה, ממילא נישט דא די פראבלעם, ווי למשל let's say hot blankets מענטשן האבן, אדער געוויסע זאכן וואס אז זיי טענה'ן אז ס'איז נארמאל, אויב ס'איז טאקע אזוי, איז עס טאקע מיט א, ווער זאגט עס איז נארמאל, ר' שלמה זלמן מיט, איך געדענק שוין נישט, כ'מיין ר' משה. מותר להחים בגד, והוא הדין להחים כלי בשבת למותר לפירוש התוס' הנל דלא מינכר כל כך שהיא לרפואה. אז אנצואווארעמען א כלי וואס איז נישט אזוי, זעט נישט אויס אזוי מינכר אז ס'איז רפואה, טאר מען נישט. so the second there's מנין we're gonna stop, but we think we can start the next one, יא? there's no מנין I think yet, there's like six or seven. יא? the second there's מנין tell me וואס to stop. זיין, הרוחץ בנהר. איינער וואשט זיך אין א טייך. צריך שינגב גופו יפה, דארף ער אפוואשן זיין גוף גוט כשעולה מן הנהר, פארוואס? מפני שלא ישארו המים עליו ויטלטלם ארבע אמות בכרמלית. ער גייט אויף vacation ער וויל גיין א מקווה אין די טייך אין כרמלית, א חסידישע איד, שטייט דארט you're not allowed to go in but he goes in anyways, יעצט וויל ער ארויס גיין מיט, איז דא א פראבלעם ער טראגט וואסער אויף זיך, איך בין שוין אמאל געווען אויף מיט מיט אור ישראל אויף א שבת און די גאנצע עולם האט גענוצט די מקווה, I don't know what it was, כנרת or something, I don't know what it was. שלא ישארו המים עליו ויטלטל ארבע אמות בכרמלית, דארפסט אראפ זיכער מאכן אז דו טריקענסט אפ דיין וואסער פון זיך פארדעם, לפי שהעולה מן הרחיצה יש ריבוי המים על גופו איז דא אסאך וואסער, אבל הולך ברשות הרבים ימטר סוחב על ראשו, ער גייט אריין אין און ער גייט אריין ער גייט אין רשות הרבים ס'נעמט זיך גיסן ער ווערט soaking נאס, און דער דין איז אז ס'איז מותר. פארוואס לא הקפידו בו, חזל האבן נישט גע'אסר'ט אזא מין פאל, ווייל מ'קען נישט נזהר זיין, מ'קען נישט נזהר זיין אכט צו געבן פון א רעגן, ממילא האט מען דאס מתיר געווען. הרוחץ בנהר, כתבו הפוסקים דנהגא שלא לרחוץ כלל בנהר או במקווה. דמצי לבא לידי סחיטת שער ועוד כמה טעמים, א מגן אברהם, ס'דא אנדערע טעמים וואס די מגן אברהם ברענגט די פראבלעמען איז אנדערע פראבלעמען פון וואסער, איך מיין we have to finish it, לענין תפילה עיין לקמן, מי ידו ורגליו מותר לרחוץ בנהר, שמנהג במקום שילך ארבע אמות. און זיין פראבלעם פון די פון די זיין עיקר פראבלעם איז סחיטה, ידוע'דיג אז די חפץ חיים אליין, אזוי ווערט געברענגט אין כמה פלעצער, די חפץ חיים אליינס איז געגאנגען אין מקווה אויף שבת, ער האט פארמאכט די טיר, ער האט נישט געלאזט גיין אין מקווה ווייל ער האט מורא געהאט טאקע די פראבלעם פון סחיטה אדער די אנדערע פראבלעם וואס איז דא, אבער ער אליינס האט מען אים געכאפט, וואס איז געשען? ס'איז געווען צוויי חסידישע בחורים האבן זיך אריינגעבראכן אין די פענסטער, און מ'האט אים געטראפן דארט, he was inside, האט ער געזאגט ס'איז יעצט ווייטער, ער וועט זיי אריינלאזן, אבער ער האט מורא אז סתם מענטשן זאלן נישט גיין, די עיקר אז מ'זאל נזהר זיין לגבי סחיטה ווען מ'גייט אין מקווה. okay, thank you so much.